To, kardom. Nelitum laso alam nanglitum nangkarju abangke ahok lo. Non alom social media along setame BJP atum amei meeting along ke lam ke ningje nangne alam ta ningjere lo. Chokche alam ta ningjere lo. Lasi sarlamthe pu do kivi abang ke therak re, kelang atum si ketherak dun pu ason lo, asonsi nangmandetlo. Lasi ahok lo tema non BJP atum abangke a-party pule pudamdet ta hino lo, BJP a-party atum an non keklembom atum abangke. Alanglitum abangke BJP team Karbi Anglong atum abangke dhorom aron arkandet do, kechinidun ateng pute. Kopi apotsi ilitum keningjedun, laso alam abang pulote party le kethe kali, dhorom si kethe. Party le kethe kali, khei si kethe. Party le kethe kali, emethang alongri si kethe. Setame non BJP keklembom atum abangke, alangtum abangke party si patherong. Ajat akam le klem, ajat alam le ningje setame party aron si patherong. Lasi non het jong atumi dik alom a-Christmas ta ilitum theklonglo. Laso Christmas along setame Christian atum an abangke star chitar adon tin ta, penang an atum ke star chitar ta. Setame laso star ketar long pute ladak ke ilitum ke kethekdam long abangke komantu lone aningkan pen ha nelitum thekdun longlo pen ta lason thekdun longle lang. Setame non abangke BJP a-flag si star kebonai si ketar lason ta dolo. Lake isi dhorom aphan kelang damrem lasonsi mandetlo. Athema party, political party pen, rat chari asong pen dhorom ke lake kengkam isivet chior un-e. Athema hala ke arnam akam, lapu ke monit atum keklem akam. Laso pusi monit atum keklem akam pute akechok ta dopo, kechokche ta dopo, hijim meme ta dopo. Tebon setame neli kepudamji abangke, laso star ketar abangke hingno me punle neli pudamji abang kali, setame BJP a-flag pen bonai si star abang bonai ne danai. Lake madu le pacha setame kekoidam ke BJP atum si koidam nangkokpo, athema hadak abangke a-flag ke BJP a-flag pensi star bonaidet pusi lake isi party atum BJP atum setame lake badu le klem setame a-party aphan chinghon pu setame la abangke star abang bonai ne det si tartedet nangji pulo. Lasi laso ateng le pute la abangke dhorom aron arkandetlo, ba dhorom aphan kahijimdun, ba isi kelangdun un-e, lason aron si damjuilo. Star bonai pen pame si lason ketardun abangke. Lasi lahai abangke non kecharibom team Karbi Anglong atum setame badu le pacha setame lason kechokche pu nangji pulo setame pupedet. Lasi ladak abangke nelitum APHLC pen setame pudunlo, lason keklem nangne, isi kelangrem ason damju. Lalo, lapen ke isi abangke ilitum thekdam longlo, lake methan ingcham kekor pu alam ta Tuliram Ronghang ningjelo. Te alang kemathadam abangke arleng kethe kechepamanji pute methan ingcham chepakor nangji ma. Laso aron ta ili munthi dunplir le pute lasonsi Karbi Anglong arat aphan ipu nangnanglo. Je Karbi Anglong arat aphan kethan abangke lalo, methan ingcham kekorlote arleng kethe manpo pu lasonsi matha rongbom. Alangli pudam abangke. Lasi methan ingcham ipakor toi. Non penang an atum aphan abangke Karbi Anglong arat ba Karbi Anglong arleng kethe kemanji atum aphan methan ingcham si pakor toi. Tata isi chokche. Netum jong nai me. Lapen ke ani hu chiri alam ta lang pulo. Te Karbi Anglong a-leader man nangji, MP, MLA, CEM ye man nangji pute ani hu chiri nangji ma. Laso alam ta dolo. Athema alangli lam ningje abangke lalo. Alangli andum chodet pensi alangli abangke matric ta second division kepass lo pusi pulo. Andum cho pen joni. Lasi laso andum chodet pen abangke alang second division matric ta pass lo lapen non Karbi Anglong CEM ta manlo pu. Ante Karbi Anglong CEM keman ke ani hu chiri nangji pu ajan ma ante. Andum chovek nangji pu ajan ma. Nelitum APHLC pen jongdunji abangke. Lata aron kali. Lasi lahai keningje social media along keningje tap keningje pru abangke ilitum Karbi arat atum mate chelangdun nudet. Je anihu chiri andum kecho pensi second division matric kepass tangho, arleng kethe CEM keman tangho pu lahai kaningje ke. Lake Karbi Anglong arat atum aphan arleng kethe man nangji te, inihu chiri nangji, andum cho nangji pu ajat si alangli mathadam rongbom. Lasi lahai abang ke ilitum kechinidam nangji abang ke lalo, rat aphan kelangplot ba kelang un-e akam tong alangli keningje ma, mate keningje damtap ma, laso alam ta ilitum mathadam meme. Lasi la ode ode alam keningje abang ke alanglitum ketherak nangji, ningjeje te nangji lason social media platform lo. Lapen ke alangli pulo kedamtang an setame laso alam ta ningje ave. Bongo Sena ave, Karbi Anglong ke Bongo Sena ave pu. Ongdung atum pu dolo, pini BJP along tangka longdun pichom picham atum anta pulo laso alam ke, je Bongo Sena ave pu. Te Bongo Sena atum abatai batai Karbi Anglong along Bongo Sena abarde nangpati abang ke ante pi apot BJP atum thekdun longledet ma, amek ave lama, ano ingthongdun lama, alam avedundet ma. Setame nelitum APHLC aphan nangpudun abang ke lalo, la setame social media chatai along aphong aphong abang ave. Je Bongo Sena ave pu. Konat Bongo Sena kave pu thekdun longledet ma. Pen halangtum kedabi ave pulo ladak Karbi Anglong along ke. Setame kedabi ave pute kopi apotsi ladak alangtum barde nangji kepalon, meeting ke kedover nangji adorkar kopilo. Lake morning si Karbi Anglong aphan kasiksak dopo Bongo Sena atum ta. Lasi la ta chere nangji ilitum Karbi Anglong along. Lapen ke ladak ilitum thekdun longlo, non Tuliram Ronghang abang ke isi alangtum pulo party dhorom alam chipu nangne pu. Setame alangtum la-an jongsi keklem kedam retji, rat aphan kethan kemum retji pute alanglitum Bible pen alam abang ke ketia ta meeting along ningje ver nangne. Nelitum ta Mahabharat ta ho, Gita ta ho pu alam nelitum meeting along ningjeji. Athema hala ke Arnam aron lo, Arnam aron padover na. Hala ke ho, Arnam ahostro lo. Lasi non BJP atum Bible alam kethan meeting along lahai abang chokche, labang ke ington nangji alanglitum. Lasi lahai abang ke ilitum ke kechilem akam kali. Je Bible pen along along meeting keprosar iji, kechethan iji puke labang ke a-ot kalidetlo. Labang ke neli kechiningri nangji abang ke lake do-an Christian aphan kekroi arat atum an setame labang ke Tuliram Ronghang aphan ba Team Karbi Anglong atum aphan kipu pasodak nangji. Je Bible pen ajoine abang ke politics pathuji nangne pen meeting along Bible alam ningje ponver nangne pu abang ke alanglitum deacon, pastor, phosarok atum an setame Karbi Anglong arat atum dhorom Christian aron belek belek dolang, AG do, Baptist do, Lutheran do, Catholic do, lasi do-an a-denomination atum setame Tuliram Ronghang aphan laso alam abang ke pudom nangji. Je Bible pen alam abang ke along along meeting lam than iri lapen ke rat aphan election chepahaiji aphan lahai alam chethan chimum pon iri pu alanglitum aphan pudam nangji, Team Karbi Anglong atum aphan. Kali li pute latum abang ke me juno no than ponpo alam abang ke laso instigate konatsi kevanglo pute labang ke Bongo Sena RSS atum si lahai ke kepaningje to. La mane kopilo pute aron barim pen la Christian atum an setame nangpachelang seleji karbar si la non RSS Bongo Sena atum nangklemdun abidi pu abang chinidetlo. Lasi non damtanglo dangtanglo, lasi kevangjilang an setame lake Christian akekroi arat atum an ke puthim nangji. Je Bible alam abang ke non abang ke meeting along, mei meeting along setame lahai alam abang ke kelet kelut setame ningje ponpedet nangji, pu ponpedet nangji pu alangtum aphan pudam nangji. Lasi lahai keningje abang ke isi thekser reser a-leader lo pute lahai mei meeting along kethan pon tap kethan pon phru abang ke aron kali pusi nelitum jongdun APHLC pen. Lapen ke non ilitum thekdam longlo, Karbi Anglong along keklem kedam kechokche kelele an setame ilitum thekdun longlo non abang ke. ilitum Uttar Pradesh along sitame thekdam longlo kedamtang ningkan kethom aphrang. Je BJP a-leader si kedukvok amonit aphan amahang kephi ingta ilitum social media along theklonglo. Sitame halake nelitum kepachobei, APHLC atum kepachobei pu alam nelo. Inut dukvok amonit kechohang chorek chot ne pine amonit aphansi BJP atum ke angho alongsi kephi ing. BJP atum pu nangkokpo, athema hala kephi ing abang BJP a-leader pine ke. Lasi lason anta BJP atum klemdet. Lasi non abang ilitum kechini nangji abang ke lalo. Karbi Anglong along non kevang election nangtebokbomlo. Election nangtebokbomlo apotsi BJP atum pini mei meeting along pute rat chitodunde BJP atum along. Lasi alangtum BJP hiyansi mass joining chedeng retpo, BJP hiyansi mapla charvak retpo rat aphan pamanghu lapen ke kachingthur amo sitame pachorai pachokei pen loksi keklempon. Lasi alangli kaningje lahelo Karbi Anglong a-CM lo, ahokpet a-leader along, thekser a-leader alongsi dun nangji pen thekser keklem mesen a-leader along alam si kroi nangji pu. Ante pini tim Karbi Anglong arat atum aphan, Karbi Anglong arat atum alam akam kekroidun mu dodo ma? Ave, pini school sitame ongdung a-school ke inghap ponbomlo. Lapen ke development amen sit pen ensi alanglitum along along meeting ningje ponkonglo sitame pini tovar ave. Ilitum kejun alang mesen mesen ave. Se kechelang adim mesen mesen ave. Ilitum thek pon longbomlo. Lasi kechinidam nangji abang ke pini tim Karbi Anglong atum apor nangle-etlo. Non kevangji election 2026 pen ke alanglitum aphan Arnam kebisar apor nanglelo pusi nelitum APHLC pen ke jongdundetlo. Lasi alanglitum junodak alam sitame alanglitum aphan ke jumesen pachitin koklo. Hinodak akam sitame alanglitum aphan mesen pachitin koklo. Lasi alanglitum ningje nangnedet alam ta paningjedetlo. Lasi Arnam kebisar abang ke alanglitum jonghe tangka maha pen sitame Arnam kekroikre. Pen Arnam atum aphan tangka maha pi pen kether kehap pen ke ilitum kemathadun nangji amatsi lalo. BJP atum jonghe tangka maha do sitame Arnam aphan ther ino pen Arnam aphan ke bek ino. Lasi apor nanglelo pusi non Karbi Anglong arat atum kechini nangji abang ke lalo. Non ilitum kemang akam kechepachunji pute non APHLC atum ke angrup ta un-elo, achak ta un-elo, non amun an avelo. Laso apotsi laso amun ke along kepaundunji atum abang ke Karbi Anglong arat atum an sitame nangchitodun pen ilitum along jakong nangpidun pen non kevangji MLA election pen ke ilitum longri rongpat cheraikomji aphan Arnam pen sitame jakong nangpidunpo pusi nelitum APHLC pen ningthedamlo pen rat ta ningthelo. Lasi nelitum ako jongdun thuji ongdung a BJ la ASDC along keklemdun a-leader atum sitame penang an atum abang ke BJP alongsi chepokdun do. Lasi alanglitum abang ke ningje taptap ningje pruprulo. Lasi ASDC along sitame ahokpet Hemprek aphan aning kehang atum an ke nelitum APHLC along vangbomlo pusi la inut banghini tangka ajoine, apok ajoine atum abangsi pini BJP along dodun chot. Lasi nelitum kipudunji abang ke lalo. Team Karbi Anglong atum jonghe le tangka war sitame, nanglitum jonghe le program deng sitame, la abang ke nanglitum methang methang si angthek chethek pon longbomlo, rat nangkroikrelo, lapen ke rat kekroikre cholilo, non abang ke Arnam mate nangchedondundelo. Nanglitum chokchok chok kechememe hingnono, dhorom alam ta klempondet, jutang alam sitame adhek abang ke paphopondet sitame, party alam sitame lasonlo. Nangtum keplak keplek ave pulo, sitame keplak keplek sitame lason dolo. Nanglitum ration card, Orunodoi, lason keplak pon dopiklo, ahemso kepipon, sitame keplak pon dopik, lasi nanglitum jonghe le, nanglitum chepatu sitame, sarlamthe pu do, hanglu chepatu ke, amoi vangkuk puson dak si nanglitum jonghe le, lam keme, kepachobei dam, sitame, tangka ma le pidam sitame, hala rong aso atum nangchinije, BJP atum keklem kedam, a-ot adur, ke hingno pu abang ke, Karbi Anglong arat, East West Dima Hasao Karbi atum an, ba tribal atum do-an sitame, nanglitum aphan nangchinidak pusi, Non kevangji election abang ke nanglitum BJP atum ta kerem par epratpo, pen rat ta nangbisarpo, lapen ke Arnam ta nangbisarpo. Laso nangbisar logot ke nanglitum jonghe le nanglitum Arnam Ardom jonghe le monit aphan choningri tame, nanglitum aphan nangkediya unji apor ke avelo, lapen ke nangdiya ta un-elo. Arnam pen ta nangdiya un-elo, monit pen ta nangdiya ta un-elo, nanglitum aphan apor nangpi-etlo, nangpahai-etlo. Setame nanglitum lamchak pen chiklem thekthedet, rat aphan pachorai, rat aphan kepasung si nanglitum khei aphan pavir, longri aphan pavir, laso apotsi rat atum non abang ke ning nangkangsamse, non 2026 si nanglitum aphan nang-ingsaipo, lapen nanglitum ladak council pen ke nanglitum aphan rat atum nangbidaipo, pen Arnam pen setame council along nanglitum aphan nangpadodun vervedetji aphan abang ke Arnam setame nangbisarji apor nangle-etlo apotsi nanglitum non pen abang ke lam keningje setame chere non, pen keklem kedam setame un-e akam rat aphan chakri, lapen un-e akam beiponri.